Mon binè' ponapa kèya sè èkettok, Ka'? Bâ, èkerrèk buru lahir. Lah, coba sampèyan lihat di fikih perempuan. Bâdâ jiyâ mon ghi' kènè' èkerrèk kaènga' sello', mas, apaan ghâri kerrèk. Tapè carana ngerrèk ta' ollè kè'-nèngkè' ghâllu, jhâ' lem-dhâlem ghâllu, berisiko ka rèng binè'. Mon lem-dhâlem ghâllu, ghuru biyasana pas ta' patè endâ' ka rèng lakè'. Mon lem-dhâlem ghâllu, ta' patè anafso ka rèng lakè'. Tapè mon mandhâ' ghâllu kerrèkna, tojjhuwân ghâllu ka rèng lakè' jiyâ pas dhâggi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam," èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng. Seminggu yang lalu ada banyak kita dengar di beberapa media, televisi, termasuk juga di media sosial, HP, di Lumajang terjadi lahar Semeru, èngghi. Jembatan yang sudah dibangun penghubung Lumajang Malang, yang biasanya ini biayanya juga ratusan, bahkan miliaran, nèka ambruk, hancur kembali. Di jurusan Banyuwangi Ketapang Gilimanuk, penyeberangan 6 hari ditutup karena angin yang tidak menentu. Alhamdulillah, Wirolegi aman nèka. Wirolegi nèka èngghi. Sampai saat ini aman, sekalipun kemarin banyak hujan. Alhamdulillah. Tapè ngèrèng terros pabânnya' adu'a ka Ghustè Allah. Kenapa? Karena terkadang harapan berbanding berbalik dengan kenyataan hidup. Sè katerro kaulâ sareng panjhennengngan sehat, dhâng-kadhâng sè dhâteng sakè'. Bâdâ napa bhunten? Kaulâ bân panjhennengngan adhâghâng usaha, adhâghâng atanè, sebenarnya yang kita harapkan ontong hasil. Tapè dhâng-kadhâng nèka sè dhâteng rogi, malah jhân bânnya' otang. Bâdâ èngghi napa bhunten? Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya sebuah usaha tetap dari kobâsana Allah. Oleh karena itu, manusia jangan sekali-kali mengandalkan kecerdasan, bhâjheng alako. Jhâ' ghemma' ngandellaghi cerdas bân bhâjheng alako. Kenapa? Karena di luar kita ada kekuatan Allah. "Fa innal izzata lillahi jami'a." Sebenarnya keberhasilan itu atas bantuan dan pertolongan Allah. Caranya, "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Ayo perbanyak doa, ayo perbanyak memohon. Karena kalau kita terus-menerus memohon, maka Allah akan mengijabah, mengabulkan apa yang kita minta. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. "Assalamualaikum," doa keselamatan yang saya lempar ka sampèyan. Moghâ-moghâ ajunan salamet, segera candhek ghânèka, lempar balik, "Waalaikumsalam," sami Ki Malik. Moghâ-moghâ bâdâ èpasala. Kaulâ ampon lèma arè adina pesantren. Bermula tadi malam masih di Prigen, di Malang, dari Madhurâ kaulâ. Nem arè adina pesantren, yayasan. Sè nèser kaulâ adina ma' nyaèna bâllung arè. Istri saya hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja dia menyapa saya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Ya Allah, tahun baru Islam. Coba sekali lagi, "Fa idza sa'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Tata krama hadir di pengajian, apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, Mula kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan, enga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè, èngghi. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha, sia-sia pengajian, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi. Maka aturannya ansitu wasma'u, ansit tenang, anteng. Wasma'u dalam rangka mendengarkan apa yang disampaikan oleh para alim. para kiai, anteng tenang mendengar. Sè nyapcap aèng mata merasa banyak dosa. Tapè mon anteng tenang ngèddhâ, nah. Nyapcap kèya rè pahaghili kèya. Sekali lagi coba, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bi dzikri pengasuh Takmir Musalla Al-Ikhlas. Beliaunya tadi yang telah memberikan doa iftitah pembukaan ghellâ' sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Segenap jajaran pemerintah setempat yang saya hormati, hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malam ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir memenuhi undangan Sohibul Hajah yang kemasan acaranya dua Maksudul A'zam. Dalam rangka walimatul khitan, sunnatan anak yang balihonya backgroundnya ada di samping kiri saya, Imam Habibi, cucu Bapak Sumarlin. Songko'na kèng nga' sè rajâ dulu nèka, Mas. Yang kedua, dalam rangka peringatan Tahun Baru Islam. Nèka mangkèn tanggal 2 Muharram. Coma secara pribadi kaulâ jembhâr, kaulâ bhunga. Ini merupakan momentum bagi saya pribadi untuk saling bermaaf-maafan. Kaulâ selama Idul Fitri sampai ka Idul Adha ta' sempat minta sapora ka panjhennengngan. Mèlana kesempatan mangkèn kaulâ minta sapora ka panjhennengngan, Bu, èngghi, Bapak. Mènabi Kè Malik andi' sala di tahun-tahun yang lalu, tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang berkenan, maafkan saya. Sapora'aghi, èngghi. Kaulâ ta' sempat in-main ka compo'na empèyan marè tellas. Saporana sè rajâ. Bân kaulâ tè'-dântè'an empèyan jhâ' dâ' sènteran ka bengko. Mèlana mompong tapangghi, empèyan sè nèka kèya mènabi andi' sala ka Kè Malik, malam ini Allah dan malaikat saksinya, saya maafkan panjhennengngan sadhâjâ, sehingga pulang dari majlis taklim tergolong manusia yang sama-sama diampuni dosanya oleh Allah. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, saling memaafkan, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Sapora'aghi, èngghi? Karena tidak ada manusia yang tidak berdosa. Kaulâ bân empèyan manossa, kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Ma' sial ko' teppa' kabhâr, yâ. Kaulâ bân empèyan manossa, kan, èngghi? Ampon, pakadâ'ân bisa, pakadâ'ân. Nah. Dalam konsep ajaran agama, hanya Rasulullah yang maksum. Al-Mahfud, terpelihara dari dosa. Sè ta' andi' dhusa nèka ghun pèra' Kanjeng Nabi. Tapi kalau selain Rasulullah, jangan bilang tidak punya dosa. Lakè ka binè mestè andi' sala, apa polè binè ka lakèna. Orèng towa ka ana' suatu saat pasti pernah khilaf, sala, apa polè ana' dâ' ka rèng towana, èngghi? Guru kepada muridnya pasti pernah punya salah, apalagi murid kepada gurunya. Apalagi mertua ka manto mestè andi' sala. Apa polè manto ka mattowana. Kabânnya'an manto nèka sopan kan mon teppa'na lamaran, tok. Mon manto teppa'na lamaran, masyaallah. Ketika disuruh makan hanya memainkan tiga jari. Mon ghi' lamaran, tello ghârighi'. Ècothèk, ècothèk, èghâris. Neng satompo' wa sè èkakan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, Abah, kebiasaan." Can tatangghâna, colo' encarpak malolo na'-kana' rè bâ'na. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman, ada teh, ada kopi. Ada susu, terkadang jelas lengkap dengan minuman yang menyegarkan, Pocari dan larutan penyegar cap kaki tiga. Lengkap dengan Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman sè ta' èènom bân manto. Sampai mertuanya tanya, "Nak, shaim ta' puasa?" "Bhunten, ta' apasa, Abah." "Ya, kalau nggak puasa, minum, Nak. Kasihan ibunya itu dari tadi tengok-tengok kamu." Hanya menuangkan air Aqua sedikit ke gelas di hadapan mertua, mon ghi' lamaran, doa dinyaringkan. Apa du'ana manto mon ghi' lamaran? Ngènoma aèng, "Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Sè ma' ngènoma aèng la ila hadratin Nabil Mustafa. Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, hebat mantona bâ'na rèya. Jhâ' ma' ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa. Ajâriyâ mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na jârèya." Tapi ini kan perilaku yang tidak sebenarnya. Ya maklum, ana'na mattowana ghi' ta' èkennèng. Tapi ketika anak sudah mereka dapatkan, perkawinan berlangsung 1 tahun, 2 tahun, 4 taon, 5 taon la andi' ana', karakter asli menantu sudah mulai nampak, muncul lah. 6 taon akabin, apa iya tetep tiga jari ketika dia makan? Mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lèma ghârighi' èpagrodhu', sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sarnyet tang manto rè ka budi." Para' ta' mèlo tambâ'ân mattowana. 9 taon kawin, adâ' doa ila hadratin Nabil Mustafa la ta' nampa' polè. Mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' lèbât. Terbârâsa mon bâdâ manto nga' rèya. Lagi-lagi suami kalau ikut standarisasi ajaran agama, mon lakè rè cè' atoro' agama, sesuai dengan syariat agama, mestinya perempuan tidak dipekerjakan dalam kehidupnya. Rèng binè' nèka adalah amanah titipan Allah dâ' ka orèng lakè'. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Karena hakikat perempuan bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah titipan Allah Subhanahu. Open ka binè, berarti empèyan open ka titipna Allah. Sayang ka binè berarti sayang ka titipna Allah. Ghulâ ka ma' nyaèna begitulah menyadari itu. Sampè' mangkèn ghulâ ta' pernah marènta atana' ka ma' nyaèna. Karena urusan makan urusan laki-laki. Tanggung jawab laki-laki, "Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Loh, kalau nggak nana', gimana makannya, Ki? Bungkus, ta? Ghulâ bân arè, mon du'aaghi ma' nyaèna apa yang dia minta. Ghulâ terro lalapan ayam, Ka'. Ghulâ terro lalapan lele. Ghulâ terro soto, Ka'. Ghulâ ta' pernah marènta santrè. Saya bungkuskan sendiri, karena itu kewajiban saya. Kalau saya punya kesempatan, naik mobil, Dik. "Ke mana, Kak?" "Yuk, ke Bondowoso." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, rapa gentle dhâddhi rèng lakè'. 33 taon ghulâ akabin, ta' pernah èpatana' ma' nyaèna. Ma' bisa, Kè Malik. Berkat bân arè ghulâ bânnya' konjhângan malolo, jâ. Alos tanangnga ma' nyaèna. Iyâ, jâ ta' pernah tana' sakalè. Yang kedua, perhatian seorang suami kepada istri tentu adalah mempertahankan kecantikan ghânèka, tentu dengan menu-menu yang berubah. Ghulâ ka ma' nyaèna makanan pasti ada unsur daging, gizi, ada juga vitamin, sayur mayur, minumannya es jeruk, jus wortel. Èobâ bân arè bân ghulâ. Rawon, gitu. Dhâddhi, dinna' dâ' iyâ, wong soro Wirolegi rèya. Mon kèra-kèra nè'-binè' ingin tetap cantik, aura kecantikannya bertahan, menu makannya harus selalu berubah. Pagi, rawon, siang, lalapan, gitu loh. Minumannya es jeruk, jus wortel, ya gitu, penghilang kolesterol. Bâdâ 4 bulân, nga' nèka rawon, soto, napa. Aura kecantikan istrinya semakin nampak. Kèng sè lakè', bâ, kèrdhing-candhingna bân kopèngnga bâ' dhâddhi. Pèra' lèggi', yâ, 15 taon akabin èberri' ghângan malolo dhâ'âr. Ghu-lagghu dun labu. Sèyang, adhu, gobis terrong. Lem-malem èberri' arnong nyarèyaghi bâ-sabâ. Iyâ, odi' mon kaodi'in. Kèng coma parkembangnga sè binè' mah berri' lop-kolop malolo. Lempona bâk-bukka lembuwân. Ngèrset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè' dun labun merrè ka' bâk-bâk tabu' rè. Sapa sè sala? Iyâ sè lakè' ta' patè bhendher. Mangkana para rabu sadhâjâ, laki-laki harus betul-betul mampu mempertahankan kecantikan itu. Kenapa, Kè Malik? Karena kecantikan itu butuh biaya. Maaf, Kè. Jadi, cantik itu butuh biaya. Jhâ' amèmpè kè lakè'. Mon sè binè' toro' raddhinna, pas tidak ada anggaran kecantikan, jhâ' amèmpè. Kendaraan sebagus apapun, kè lakè' nèka andi' Fortuner, andi' Pajero, Anda punya Rubicon, atau Anda punya Mercedes-Benz, Anda punya Ferrari, tapi perawatan mobilnya kurang bagus, radiator ta' pernah ètengghu, oli tap-tapna ta' pernah èghântè, pastikan sekalipun itu mobil hancur sebelum waktunya. Mobil itu besi, loh, apalagi perempuan. Nè'-binè' rè kan kendaraan kita. Bân arè tompa' bân sè lakè'. Klakson kanan kiri èpècè' bân arè. Pas tadâ' perawanna, iyâ kèpa' sebelum waktunya. Mangkana, ghulâ ka ma' nyaèna setiap bulan anggaran minim ghulâ untuk dana kecantikan, saya kasih dia 3 juta gitu untuk anggaran kecantikan. Bâi paranyèng bân ghulâ, ma' nyaèna sampè' ngoca', "Ma' tèghâr cè' bânnya'an, Ka'. Ini tidak seberapa. Ini tidak seberapa. Kalau saya mampu, hak akan saya tambah anggaran kecantikan kamu." Kok sampai segitunya, Ka'? Karena kecantikanmu yang bisa mendukung saya menuju surganya Allah. Orèng binè' mon raddhin, sè lakè' ta' kèra ngarjhâlâ ngaran, maaf lho ya. Ketika dia merasa cukup dengan istrinya, dengan kecantikan istrinya, mereka tidak akan pernah banyak keluar. Kenapa? Untuk apa kita lihat yang lain? Wong pada istri saya juga sudah penuh, gitu loh. Ghulâ sè nèka ka ma' nyaè. Dhân-dhân biyân pokok. Loh, kok sampai 3 juta, Ka'? Masuk ke dokter spesialis wajah. Mandi sauna, masuk spa, lulur loh badannya kamu itu. Karena dirimu adalah diriku. Kecantikanmu itu yang mendukung aku masuk surganya Allah. Nèka bân ghulâ èparanyèng, Ka'. Nèka malè bu-ibu rè molaè dâri pangajiân mènta kèya ka sè lakè', "Ka', 3 juta, Ka', 3 juta. Anggaran kecantikan." Dâ' iyâ, ra. Apa can sè lakè'? Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksud, nasè' ghuring abuwâ nangka. Maksud bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na ghâlluwing, engko' bângka palè dâ' sakalè, Lè'. Teppa' ka sè ghirâs sè lakè'. Nyaot sè binè', "Jhâ' ngoca' dâ' iyâ, Ka'. Mon tang pèpèrè ro'om alos, kan bâ'na sè nyèyom engko', Ka'. Enggak ada ruginya, kok. Mon mata ghulâ pas tajam pandangannya, èlong ghulâ pas loncong, Ka'. Bibir ghulâ pas mapan, kan Anda yang bangga mempunyai istri secantik aku, Ka'. Mon pas ghulâ po-lempo tèkos, Ka'. Kan empèyan kèya sè aghellâ' ghulâ, Ka'. Tapè mon ghulâ pas lempo limusin, Ka', yap-siyap empèyan kalènger ka cècè'è ghulâ dhâggi', Ka'. Apa can sè binè'? Ya wis, gak apa-apa, Ka'. Kalau Anda memang tidak ada anggaran kecantikan untuk saya, wallahi aku ridho. Tapi syaratnya satu, Ka', can sè binè'. Apa, Dik? Cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Kejujuranmu loh, Ka', kesetiaanmu. Wallah, ghulâ ta' beddhâ'âna. Saya tidak akan pakai lipstik, saya tidak akan pakai parfum. Yang penting, Ka', jaga kejujuran kamu itu. Tapè enga' mè' empèyan entar ka Roxy, Ka'. Ghulâ èajhâk ka Lippo Plaza, ketemu dengan orang cantik, pas empèyan atolè. Ketemu dengan orang pakai lipstik, pas empèyan ngabâs. Ketemu dengan parfum, empèyan pas atolè. Sementara ghulâ cè' ta' èbâlânjhâi bân empèyan. Maka terima juga, Ka'. Terima kèya, ghi, pantun ghulâ ka empèyan, Ka'. Dâ' remma pantunna bâ'na, Lè'? Ndak panjang, Ka'. Satampang karèna bâri', Ka'. Maksud bâ'na apa? Iyâ, karèna apang empèyan ta' kèra èberri' lagghu' bân ghulâ, Ka'. Rèng lakè' mon kadhung nyalpang ta' èberri', jiyâ yap-siyap stroke rèng lakè'. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kakabbhi. Jârèya mon pas burung ta' nyosol polè, sondhep du kalajâ kambu. Arè biyasana pas ajhâlân ka-èka'an, jhâ'. Aro-aro para'-para' stroke la mon nga' ro. Lah, bagaimana caranya? Lewat pengajian 1 Muharram ini, lewat pengajian tahun baru Islam, torè adu'a ka Allah. Mon ri'-bâri'na ghulâ bân biyân èpasakè', segghut sakè', mudah-mudahan taon mangkèn èpasèhadhâ bân Allah. Kalau tahun kemarin kita èpasèrrèt rejekkè bân Allah, maka tahun ini mudah-mudahan lebih dimudahkan dan digampangkan rezekinya oleh Allah. Dengan perbanyak istighosah tertunca, mon ghulâ bân biyân terro nyaman dâ' remma Kè Malik, ya perbanyak istighosah, baca sholawat. Barang siapa yang membaca sholawat Jibril 300 kali sehari, Allah akan memudahkan dari berbagai macam bentuk kesulitan kehidupannya. Enga' napa sholawat Jibril, Kè Malik? Sallallahu ala Muhammad. Ya, kalau yang dilakukan, "Sallallahu ala Muhammad." Itu sholawat Jibril. "Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Ini kalau dilakukan, Bu, jhâ' sakèng ta' èlaguwaghi, ya cokop sallallahu ala Muhammad. Baca 100 kali. Sapoteran ghâruwa kan 100 kali tasbih. Kalau tiga kali berarti Allah akan memudahkan usaha empiyan. Allah akan memudahkan napa sè kaberrâ' empiyan bakal menemukan jalan keluar. Pabânnya' maca lakè' dhiyâ kèya. Mon sè binè' misalnya ngoso' malolo ada banyak emosi, sholawat baca. Mon sè binè' ngoso', mon sampè' dhing-nodhing ka sè lakè', bacaè sholawat. Ya habibi, ya Muhammad. Ghellu' sè binè'. Ya arusal khafiqaini. Bâdâ apa, Lè', ma' ngoso' malolo? Aku ini lho suamimu. Empèyan makè ngoso', wallah ghulâ ta' kèra alabân, Lè'. Jhâ' empèyan èkèbâ bân ghulâ dhunnya akhèrat. Torè pon ghighiri ghulâ, tapè ghulâ mon sakè' empèyan sè berrâ' ghi'. Enḍâ' iyâ. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Mestè nangès sè binè' maca shalawat. Sallallahu, enḍâ' iyâ. Jhâ' nyanyiin lagu-lagu yang membuat dia emosi. Jhâ' sè lakè' la ngoso' ghi', "Kuda yang mana?" Para' èkotobhâ ka pèrèng sè lakè', Bang. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Èlèrèk bân sè binè'. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Alonca' sè lakè', "Bagaimana, bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya." Arè jhân ngoso' sè binè' mon nyanyiin nga'. Pabânnya' maca Yang kedua, kalau kita ingin berubah kehidupan, ayo hidup itu perbanyak syukur kepada Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Di Quran. Èpadhâddhi manossa kan pon ontong ghulâ bân biyân. Manusia itu makhluk yang terbaik. Ya kan, la ontong èpadhâddhi makhluk yang terbaik. Ghulâ bân biyân ta' èpadhâddhi embi', alhamdulillah. Karena ta' èpadhâddhi ajâm, ta' èpadhâddhi mothak, alhamdulillah. Itu makhluk itu. Ta' èpadhâddhi sapè, ta' èpadhâddhi kaddhâl, ta' èpadhâddhi weng-ghuweng, ya alhamdulillah. Ta' èpadhâddhi ngèrèngè. Ghulâ bân biyân èpadhâddhi manossa. "Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia paling bagus makhluk, ya manusia. Syukuri, alhamdulillah. Elastisitas tubuhnya, mon sapè embi' arangka' malolo. Mon empèyan asèla bisa, bersimpuh bisa, ngonjhur bisa. Dinah pon sè obâ pagghun ngonjhur bisa. Ajrukong bisa. Nongngep bisa. Aghentang bisa. Ngghi napa bhunten? Coba saya tanya pada bapak yang di belakang nèka, sè adâ' rèya polè. Empèyan pernah nganalè sapè asèla? Enjâ', mè' empèyan pernah nganalè sapè pas jur-ngonjhur ko'-roko'an, nè? Tadâ'. Hanya terjadi pada manusia. Dan yang kedua, manusia punya kecerdasan, punya otak, punya kecerdasan, an-natiq, Makhluk yang bisa bicara, ya manusia. Alhamdulillah. Mangkana mon bherri' otek, bherri' cerdas, bherri' cèthak, kè sujud ka Pangèran sebagai bentuk syukur dan penghambaan kita kepada Allah. Mosolla Al-Ikhlas rèya èbângon bânnè, Pak, kaangghuy dung-tèdungan. Dia dibangun agar kemudian sebagian tetangga maulah sholat berjamaah. Salatu wassalamu alaik. Mon bu-subu. Ya Imamal Mujahidin. Mon lènga' rè jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè jâgâ, Pak, ngala' sepèda tèghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è otekka ghun pèra' terrong, gobis, wortel. Possa' bân arnong adâ' budi cèthak. Ngala', oh. Kalau istrinya sedang tidur, enggak, bangunkan dia. "Ayo, Dek, ko' tegghu' pèpèna sè binè', ayo jâgâ, Lè'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, di dunia kamu istriku, Dek, kelak di akhirat kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Lebur ta' lebur? Akellèya' sè binè', "Aku capek loh, Mas." "Loh, kok capek?" "Du kalè bân marèngko' malem, Mas." Boh, iyâ marè jâgâ, Lè'. Makè engko' enga' sè èlang ghi' mon tengngèng jâ-kajâ, Lè'. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing, lawat-lowatan, "Ya Allah, Mas, mau kau bawa ke mana aku, Mas?" Apa can salèng, "Ayo mandi bareng yuk kita hari ini." Kobâsana nga' rèya. Rèng binè' èpèkol, iyâ nga' keddhel, wah, tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Mas, turunkan aku di sini, Mas." "Ada apa, Dek?" "Wallah, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku, Mas." Pas nyapcap aèng mata sè binè', menètès. Seraya dia berkata, "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridho Allah." Pas èciom sè lakè' è adâ'na jeddhing, "Terima kasih, Mas, ya." Pas èkoto'è sè lakè', "Berjanjilah malam ini, Mas." "Apa sih, Dek?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Lebur ta' lebur? Pas èrè'-tarè' sè lakè' bân sè binè' ghâlem jeddhing, "Tolong, Mas, peluk aku malam ini karena Allah, Mas." Boh, merrè polè sè lakè'. Can sè binè', abâcana solat, Ka'? "Enjâ', Lè', notot, notot, ghili', notot." Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè takbir ghâghâ. Allahu Akbar. Capo' tello kalè samalem. Allah. Bâ' enga' lajângan ta' nemmo angèn. Bismillahirrahmanirrahim. Buh. Coba ibu seneng nggak kalau punya suami bisa ngimami sholat? Ibu seneng nggak kalau ibu punya suami bisa baca Quran? Alhamdulillahi rabbil alamin. Subuh la ngimami. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Masya Allah. Seneng. Sè sossa mon andi' lakè, pas ta' patè tao. Imam èka, "Iyâ, Lè'." Pas nèkang. Sala ngimamin, pas dâ'. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè." Mè' kèng la bârâ saparo apa, lem? Bâdâ sè dâ' iyâ, pas ètampè nga' rèya bâdâ. Pas neng dâ' iyâ, pas sot. Arè, mon capo' angèn, abâs. Capo' angèn, karè sè nongngep dâggi'. Ayo praktek sholat. Sebentar aja. Bagaimana Rasulullah ketika takbir? Posisi tangan, kaki. Ta' osa tegrang nèkang tellu nga' nèka. Arapa jhâ' ta' acaroka bân malaèkat? Ma' teger masang kuda-kuda nga'. Allah. Ada, ma' ruwet. Ada yang terlalu enjoy. Bâdâ sè santai tellu pas sholat. Allahu Akbar. Arapa, aman. Santai. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng. Biasa loh. Jadi, ibu jari tangan nèka, ibu jari nèka loros dengan kedua daun telinga. Jadi, mana sholat? Allah. Mon ngangka' tanang, ghân kopèng nèka. Jadi, ketinggian tangan, Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri Dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Ini fikih laki-laki. Tapi kalau perempuan beda, angkat tangannya ke atas sedikit. Mon rèng binè' ka attasan sakonè', terros angka' sènèngnga. Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor. Rè ta' li-ghuliyân bhâjâng. Jhâ' ket-tekket ghâllu, malè ta' ngambil ka budi. Sabiyasa. Memang beda, fikih laki-laki dengan perempuan beda. Mon rèng lakè' teppa'na ruku', aruku', nettang kalowar tanang. Mon rèng binè' kempo' ka dâlem. Ara' mè' tong-ghâlèttongan ka bârâ' ka tèmor. Sè pèlèng-pèlèngan mon pas andi' binè, andi' lakè ta' patè tao. Imam èka, "Iyâ, Lè'." Sè binè' èding-duding, "Paloros, Lè', paloros. Yang lurus." Jhâ' sè binè', "Loros bân sapa?" "Iyâ, adâ' orèng sakalè è budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, Lè'." Mangkana sè la takbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, maènga' rèng Jepang bân ka'." Mangkana ngajhi, molaè ghi' kènè' ro ngajhi. Malè sèpa'. Mon maca ayat la ta' patè teppa', la jhâ' nyèng, "Ar-Rahmanir Rahim." Rosak ma'nana Qur'an. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can sè binè' ancor, Bang. Bânnè. Makanya kepenting anak-anak kita dididik untuk bisa ngaji Al-Qur'an penting, ngghi. Nèka alhamdulillah, Bapak Sumarli nèka. Ngaghungè langghâr kaulâ atanya, "Ka'dimma ampon santrè morèd apinda ka TPQ sadhâjâ, Kèyaè?" Mon jhâ' apinda ta' masalah, sossa mè' na'-ana' rèng dinna' bânnya' ta' ngajhi. Mon bân ana'na ta' ngajhi, ta' onèng ka Qur'an, ta' tao hukum, ta' asolat karna jhâ' ta' paham, ta' apasa karna ndak tahu kalau puasa itu kewajiban, mabuk bân arè karena memang tidak tahu syariat agama. "Ala kulli dzambin ya'maluhu," seluruh dosa yang dikerjakan anak, paghi' èèncè'aghi ka rèng seppona neng akhèrat. Na'udzubillahi min. Dhâddhi jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana' biyân. Mon soro ghâbây ana'. 10 taon akabin la sasanga' ana'. Naon, Kèyaè? Nyèngghep patarangan apa sè binè'? Boleh banyak anak, yang penting orang tua ngerti tanggung jawabnya. Empèyan terro andi' ana' cerdas, alim, istiqomah, terro. Mon empèyan terro andi' ana' cerdas, alim, dhobit, cekatan, hafidnya mudah. Empèyan mon apolong lakè binè', pabânnya' maca sholawat nariyah. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad, wa tanfariju bihil kurab, wa tuqda bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamamu biwajhil karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Ghânèka bâca, mon terro sè alim cerdas. Sanapa kalè, Kè Malik? 4444. Dhâddhi, mon apolong bân sè binè', ghânèka bâca. Can sè binè', "Maca abit, Ka'." "Ghi' maca shalawat ko', Lè'." "Shalawat apa?" "Nariyah." "Bâca bârâmpa?" "4444." "Ollè bârâmpa bân la maca?" "Ollè 30, yâ, ghilâ." Can sè binè', "Engko' tèdungnga ko', maso' angèn tè'-dântè'an bân jhâ' molè ghellâ'." Ya, mon ta' bisa maca jârèya, cokop baca doa yang pendek. Bacaannya, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana." Itu baca, malè ta' èompongè sètan. Ta' onèng kaulâ, Kè Malik, kaulâ ta' pernah mondhuk dhimèn. Ya, cokop baca bismillahirrahmanir, itu aja baca. Ta' onèng kok, bismillah ghi' ta' tao. Ya, mon bismillah ta' tao, cokop baca bis, gitu aja dah. Bis, rus-durus bâ sè binè'. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Wirologi Banyuwangi dhâggi'. Mon duwâna bis malolo. Tapi kalau ingin yang cerdas muda, teori medis ya, ta' osa duwâ jâ, enggak cerdas ya. Lakukan hubungan jima', apolong lakè binè mon pon padâ terrona. Nèka jarang tageppok padâ terrona nè. Jamnya terkadang berbeda. Kadhâng-kadhâng sè lakè' terro, sè binè' ta' patè terro. Ghi' paya. Sè binè' ngamok, sè lakè' ghi' tang eddhâ' rowa. Lah, mon ngajhi ta' bhâghus. Mon pon padâ cè' terro, napa sè bhâreng terro, èparèngè padâ bhâreng. Dhu, Ka', pas padâ terro, padâ ngamok, Ka'. Itu anaknya akan ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Tiga indikasi pasti ada anaknya. Dhâddhi sè la cerdas, bhâjheng lako, dinamis, selalu bergerak anaknya. Ghânèka ollèna padâ terrona. Dhâddhi sè dheng-ghendheng orèng ta' patè terro, ro, ro. Èsa-paksa'aghi berarti sè dheng-ghendheng. Sè binè' la ngèddhâ' rowa ghi' mara, ralè' sè kajâ, enjâ' ko' paya ko'. Ghi' rangkaè mara la, dè'. Aro lo'-lo'ana mon nga' ro. Otabâ sè lakè' sè paya, paya tegghu' tanang bân sè binè', yâ, bârâmpa arè bân pamaloppa kangko'. Paya katoju'i lewat towatan sè lakè', palang. Palang, Ka', potong mon nga' rèwa, Ka'. Jadi mon dhâddhi ana' biyasana war-kalowarna lènglang ana'. Ngadhep ka bârâ' ghi' ngajhâlân ka tèmor dhâggi' ana'. Apa polè padâ ta' akarep? Ollè ta' nemmo lako, rowa. Rowa arèya, wah, berrâ', wah. Ghu-lagghu la ojhân, entara ka pasar lesso, dhi, entara lako lesso. Ma' nemmo binè pang-tapangan è dâpor, pas èghu'-ghângghu'. Bânnè ollè terro, padâ ta' nemmo lako la bân sè binè. Jadi biyasana mon kalowar dhâddhi ana', pas duko tonduwân ana'. È pas sakola ajhâilâ nè bangku, Pak. È sabâ' kalangghâr malekko' neng ngèddhâ malolo. Aro berarti ollè jhât ta' manjhât. Mangkana mon terro semangat yang laki-laki, ibu itu yang pandai menggoda. Perempuan itu harus pandai menggoda. Dhâddhi mon sè lakè' ta' patè semangat, sampèyan adhândhân, Bu. Bibir itu merah-merahkan. Pamèra bibir sampèyan, senyum è adâ'na sè lakè'. Takerjhât sè lakè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kalè kombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor, dâ' malè dâpor ka' tabâng bân sè lakè', "Ya Allah, mènga' butomang bibir rèlè'." Sapa sè ngejjhep butomang? Karakter suami pahami. Karena rèng lakè' ta' padâ. Bâdâ rèng lakè' sè ghun pèra' nyèyom lè'èrra binè malolo. Lah, itu harus tahu, Ibu. Mulai akabin sampè' 20 taon akabin, lè'èr sè ser-ser malolo bân sè lakè'. Ta' nyèyom sè laèn, lè'èrra malolo. Tèghâr ngep-nongngep sè binè' ka gu-bângku. Berarti sampèyan andi' lakè pemburu leher. Iyâ, dâ' remma mon andi' lakè ngajhi, lè'èrra cèyo'an, yu, apa, parfumi. Malè bangga sè lakè'. Bâdâ lakè sè ta' endâ' ka lè'èr sakalè, mon èkabin ta' nyèddhing lè'èr sakalè. Nyorsor ka kalèncapna malolo bhânar. Mon ta' èkeppè', ta' ngèddhâ bân sè binè'. Iyâ, kalèncapna semprot ka parfum. Bâdâ sè nongngep ka montengnga malolo. Iyâ, montengnga berri' parfum. Pokokna ibu lebih paham. Semua kasih parfum agar tergoda suaminya dan terangsang. Ghânèka bisa cerdas anak. Paham, ghi? Ghulâ ngoca' ghânèka bânnè dâ' remma, karena banyak terjadi neng biro neggi rèya. Mon entar ka resepsi perkawinan, bu, ibu, entar ka parlo, itu baju-baju yang terbaik yang dipakai, parfum yang ghuy, lipstik yang ghuy. Akhir sè tao ka din-raddhinna, iyâ tatangghâna. Molè ka bengkona, baju yang terbaik dilepas, daster sè lebuk-debuk rowa sè èangghuy. Iyâ bhender batik, kèng la dâ' ghâmbhâr ghi' sa-paksa'aghi. Dâ' remma sè anapsowa sè lakè', mon kalowar kotang sè ro-ghârro rowa sè èangghuy. Sè la dâpa' ka bengkona kotang sè komiti'in rowa sa-paksa'aghi. Orèng cè' lè bugel ghi' èangghuy. Can sè lakè', "Ya Allah, ta' teppa' ka bâddhâna jiyâ la, Lè'. Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor." Sampè' sè lakè' para' tsunami, tsunami marèna, Pa'. Ini salah kaprah. Mon tar kalowar, tar ka parlo, aparfuman. Sè la tèdung bân sè lakè', remason kor paghi ka bâdân. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jâ, Ka'." Orèng la kalènger rowa ghi' ngoca' cap ellang. Palang mon nga' rèwa. Ta' cerdas ana'na. Mangkana mon terro sè cerdas, ibu harus pandai menggoda, suami juga harus bergairah. Dâ' remma carana rèng lakè' bergairah? Iyâ jhâmona, Pa'. Jhân towa rè bânnè jhân sehat. Entar ka Seribu Satu Malam. Cari, apala, semut ireng. Mon ghulâ, nah, mon ghulâ, adâ' la. Aobâ, aobâ. Coba cek, coba. Apa blower apa dari dia? Cek, cek. Coba rancingnya boleh, treble-nya dibuka, coba, sedikit. Enjâ' nyaman, nyaman bâghus, cek treble buka. Tes, satu, dua. Bagus. Ajâriyâ kennèng seddhi, engko' tèghâr ngejjhit kèya bân ghi' bhuru. Pola ngèdhâ, bherri' kopi budi, budi. Arè dâ' remma sè ènom, jâ' iyâ tadâ' aèng, arè dâ' remma. Adâ' dâ' aèng ongghu. Arèya kana monyè ghi' buru. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Selebihnya dari itu bagaimana, Kiai? Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab orèng, sebenarnya tanggung jawab orang tuanya. Bânnè tanggung jawab kiai dan para ustad dan lembaga pendidikan, enten. Jadi, Anda punya anak, Anda punya kewajiban mengajari anak agar mereka paham syariat agamanya. Bânnè tanggung jawab kiai. La jâ' sakèng kiai tadâ' santrè, wallahi ta' dhusa kiai. Tarèng polana èberri' orèng soro buru, ghânèka pas andi' kewajiban. La jâ' sakèng eppa' embu'na morok dhibi', itu yang jauh lebih bagus, Madrasatul Ula, andi' ana' ajhârin ana'. Bânnè pas èbâghi ka kiai. Jâ' sè aghâbây empèyan, sè nyaman empèyan, sè ngop-nongngep empèyan. Ma' sè la macerdas èbâghi ka kiai. Tèghâr bhiru kiai morok ana'na empèyan. Empèyan kala' ko'-roko'an sè lakè'. Èbângon ko'-roko'an, embu'na lè'-sellè' malolo. Iyâ, bânnya' kiai stroke dâ' budi rè. Jâ' ana'na tatangghâ rè topo' dissa' kabbhi. Ghulâ santrè 600, Bu. Èbèrri'è copo' ghulâ. Binè ghulâ nèka pottrana Ki Dhofir Salam, Talang Sari, Jember. Ghulâ binè nèka Talang Sari, di Pondok Pesantren Al-Fattah. Gus Fikri, Gus Mama, Hamid Hasbullah, ghulâ ngoca' mbak ka binè ghulâ. Gus Firjon, ghulâ ngoca' mbak, wakil bupati. Dhâddhi ghulâ rèng Jember binè. Molaè bân ghulâ, èsabâ' ka bengko ghulâ, kèbâ ka Beringin bân ghulâ, ka Bândâbâsa. Andi' ana' pa'-empa' pon, kompoyya duwâ'ân pon. Ana' sè partama nèka èkamanto Kè Muzakir ri'-bâri'na, tapè karna ghi' kènè' tello', èpakabin ta' èbâghi bân ghulâ. Mangkèn sabâ' neng è Yaman bân ghulâ. Ada di Arab, lalu kemudian dikawin dengan Yaman, Habib Umar yang mengawinkan, mangkèn ghâbâyyâghi pesantren Jember, neng è Pantai Serut. Bânnya' pon santrè neng Al Hasan 1. Dhâddhi, ma' nyaèna mon andi' ana' pa'-empa', kompoyya duwâ'ân. Tapè coba sampèyan entar ka bengko. Tèngghu ma' nyaèna, Pak. Persis na'-kana' SMA kelas 2 rogi. Kabâlâ ta' endâ' iyâ rèya. Sampèyan mon nèngghu ma' nyaèna mangkèn bâdâ neng è Aston Hotel mangkèn. Èsabâ' kasur. Sampèyan neng kanto kadâ' ghi. Ta' èbhâkta kanto bân ghulâ istirahat, capè', ghulâ sè mècet ghulâ, ngèdhâ ghulâ kanto. Begitu jadi seorang suami, kasih, bâdâ nèka, bâdâ neng Aston Hotel. Ghulâ ngoca' sampèyan manginep kanto, paya. Molaè ghulâ nèka bânnya' tamoy ca'na compo', bânnya' santrè anyar, Ka'. Torè, pon, mon sampèyan neng kanto ta' bisa istirahat, ka Aston torè. Èberri' sè VIP bân ghulâ. Saya bilang sama petugas Aston, "Cari yang bagus, yang VIP berapa, yang paling bagus, satu kamar itu, 2 juta, Kiai, satu malam, kasih deh istri saya." Sanèka ghulâ. Biyasa nga' ghânèka, mèyan maèn ka' sedikit, ka'dimma nyè malèk. Ah, palèng sè nomer 2, sè nomer 3, adâ' ghulâ ta' andi' duwâ' tello', tadâ'. Jhât ghânèka pon molaè sabbhân. Ghulâ tipe laki-laki yang setia kok. Mon èbhârengngè sè binè', jenengngè setia. Kaman-kaman nga' nèka. Mèlana para rabu sadhâjâ dâ' remma carana. Ghulâ dâri Jember, Aston. Mèlana para rabu sadhâjâ mon terro andi' ana' sè ghâghâ, ajhâri dhibi'. Kalau tidak, ta' bisa abdhina ngajhâri dhibi', Kè. Abdhina sibuk kalako, bân arè ka pasar. Silahkan, bersyukurlah kalau ada pesantren, ada lembaga-lembaga pendidikan. Ta' ghâmpang ngajhâri ana', Pak. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar. Oh, jhâ' ghâmpang ngajhâri Qur'an, jhâ' alif, ba, ta. Mengenalkan huruf hijaiyah yang 28, ta' marè 2 bulân, Pak. Kalau tegak lurus seperti angka 1 alif, nah, kalau satu titik di bawah hurufnya itu ba, kalau dua titik itu ta. Itu saja ta' marè 3 arè, 4 arè, iyâ satèya paham. Kalakowanna kaloppaè polè. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, na, sa. Mon ghi' kènè' cè' rèpot. Eca'. Sa, eca'. Èghigirin. Molè ropa ta' abâli polè. Mara, ma' ta' pellengngen kèyaè bân. Enga' rèng ghâghâ ajâm, na', suh, suh. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Coba, na', sa, enggak usah malu. Sa, tekka'aghi, yo. Tèka'aghi ongghu. Sa', bagus, kèng cobâ nempes ka mobâna. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma' kan tèghâr beccè mowana kèyaè nè. Jhâ' kajâ bân kèyaè. Sot, na', sot. Cot, èko. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colon, bâh. Nangès kèyaè lem-malem, kèyaè sè malèn, "Ya Allah, kol sèttong jâgâ du'aaghi santrè ka Pangèran, Ghustè. Pateppa'aghi colon santrè bhâdhân kaulâ, Ghustè. Cot malolo colon, ya Allah." Sampè' subuh ta' asarè. Ra'-bâra' subuh ghâbây kopi, kèyaè. Mempertahankan waktu mustajabah. Dhu, kotondhu ta' asarè, kèyaè. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung, Cong, ta' ngèdhâ abdhina, kèyaè. Masya Allah, kok jârèya du'aaghi bâ'na. Ènom sakonè' tang kopi cerdas. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èabi', Cong, malè cerdas, kèyaè, Masya Allah. Engko' aghâbây polè, rè, mon arèna. Kalagghun ètes polè, sot. Cot, ada. Ngabi' sagellas, colo' jâ cot. Sot, cot, to', tot. Baca, bah, cot, tot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 3 taon, 4 taon ngajhi pas ghâghâ'. Yasin. Bah, mimpin Yasin. "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Lebur ta' lebur? Termasuk salah satu mengajari anak, mon lakè' pas èsonnat. Ghânèka bagus. Kawâjibhân asonnat nèka. Can bhâsa Arab khitan. Asonnat nèka, napa, Ki Malik? Mon rèng lakè' wajib di napa? Èsonnat wajib. Rèng binè' wahiyal karomah, adalah kemuliaan bagi perempuan juga melakukan khitan. Walaupun tata krama dan tata caranya beda. Mon rèng lakè' nèka èkettok kuluf. Mon rèng lakè' lahir, ana'na ebhu sè lakè' kan mon ghi' kènè', nèka bâdâ kolè'en. Neng è kalamin bâdâ kolè' ngajhul ka adâ'. La kuluf itu namanya. Ghâruwa èkentat ètajâ', pas èkettok, dres, peddhâng, Pak. Salèrana sè molja, paduka yang mulia. Kènè' arèya, kodhu èjellassaghi ghulâ. Nèka mon pas kettokna ta' teppa' ka sè muslim, ta' paham. Ètajâ' sakonè' pas èkettok. Mon ghemmik nèka, saparo nèka atotop, saparo abukka'. Itu enggak sah. Mangkana tè-ngatè akhitan ana' kènè'. Tapè tèngghu ana' sampèyan, dhing lakè' tèngghu. Mon kèra-kèra ghi' bâk akop salongkop, atotop saparo, kènè' ta' sah. Lakukan khitan ulang lagi. Sampèyan mon korang yakin, ka bungko sampèyan. Patèngghu, Pak. Matèngghu ka'dinto kèssana panten nèka dâ' iyâ. Ghulâ cè' andi' mèja, yâ, panyalpang neng na' panyalpang. Nèngghu kok, "Ya Allah, ma' dhâbuk dhin bânjâng iki." Ampon biyasa katonon ka'dinto kèyaè. Tèngghu. Dhâddhi kodhu jelas ghânèka. Mon binè' mon apa kèyaè sè èkettok, Ka'? Bâh, èkerrèk buru lahir. Lah, coba sampèyan lihat di fikih perempuan. Bâdâ jâ mon ghi' kènè' èkerrèk kaènga' sello', mas, apaan kerrèk-kerrèk. Tapè carana ngerrèk ta' ollè kè'-nèngkè' ghâllu, sè lem-dâlem ghâllu, berisiko ka rèng binè'. Mon lem-dâlem ghâllu, ghuru biyasana pas ta' patè endâ' ka rèng lakè'. Mon lem-dâlem ghâllu, ta' patè anafso ka rèng lakè'. Tapè mon mandhâ' ghâllu kerrèkna, dhujân ghâllu ka rèng lakè' jiyâ padâ ghi'. Ghulâ lesso sè èjellassaghi ghânèka, tapè kan bâdâ khitan. Mon rèng lakè' sunnat èramèkan. Onjhâng tatangghâ mon khitanan, parammè, ghânèka sunnat. Mon nè'-binè' ngosa mè-rammè. Ta' osa salameddhân khitan mon nè'-binè'. Nyonnat ghi' bâji rowa. Bânnè teppa'na pon omor 17, 18, kan. Wah, sunnatan massal nè'-binè', iyâ bânnya' sè nèngghu, Pak. Ta' osa, mon rèng lakè', khitanan massal itu banyak, ndak apa-apa. Dan itu kalau laki-laki wajib. Dhâddhi mon ta' asonnat, dhusa rèng lakè' rè. Lah, mèlana para rabu sadhâjâ nèka mangkèn khitanan. Anak itu dididik, èkhitan, èsoro asolat, pas melaksanakan apa yang diajarkan Allah. Kenapa? Agar senantiasa menjadi anak yang solihin yad'ulah, ketika orang tuanya mati, anak itu bisa mendoakan kedua orang ghânèka, kan kaulâ bân sampèyan ghi' matè, ya, yu? Ghi'. Bu, Pak, kan ghi' matè, ya? Orèng matè nèka bânnè polana Covid, Pak. Ma' mon teppa'na Covid sabbhân, wah, ada social distancing, jaga jarak. Ta' ollè bâdâ kerumunan. Ter-semèter dâ' iyâ kodhu. Masa' ra panyakèt bâ' èjârè'èn semèter dâ'. Ghulâ kèra mèkkèr, ghi. Colo' ètotop, èlong ètotop, kopèng èbukka' pagghun. La jhâ' sakèng wabâ jiyâ maso' dâri kopèng kan tembus ka lo'-colo' bân kopèng-kopèng. Coba, ya. Mesthèna mon bâdâ wabâ nga' rowa virus, empèyan ahèlemman mesthèna. San-mèsan totop kakabbhi, dhi. Ka songay ahèlemman, dhi. Entar ka pasar ahèlemman. Apolong lakè binè mesthèna padâ ahèlemman. San-mèsan enga' latu-latu ro ka bârâ' ka tèmor. Mon ghi' masa Covid abâ' tako' kakabbhi, ghi napa bhunten? Mangkèn dengan Presiden Republik Indonesia, Bapak Jokowi, mencabut masa pandemi Covid pon. Èanggep tadâ' pon. Tapè empèyan jhâ' nang-tennang. Makè la tadâ' Covid, kematian akan tetap ada. Bhender napa bhunten? Pagghun bânnya' rèng matè nèka ri'-bâri'. Bahkan Covid pon sobung, Ki Malik, maghi bâdâ sè matè, Ki. Kematian itu adalah ajal. Kematian itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Bârâs matè, ta' osa panyakèt. Lempo matè, ta' osa dhâddhi koros. Sè andi' pangkat jabatan mola dâpa' matè, ta' osa dhâddhi pensiun, Pak. Bupati Bekasi èlantik 5 bulân, matè. Padahal masa jabatannya tinggal 5 tahun. Kenapa mati? Masuk, sudah sampai batas umurnya. Sala matè orèng padâ règhâna, Pak. Bhendhem, Pak. Bhender, ghi. Kanto mon matè bhendhem. Enjâ' mè' jemmor neng è adâ'. Enjâ' mon rèng matè mè' pas èsabâ' neng è attas pao, attas. Iyâ, kakana bu' mèyan bhendhem. Mon matè bhendhem, kenapa? Karena manusia kalau ruhnya tidak ada, dicabut, itu namanya mayit. Mayit itu apa, Ki Malik? Mayit itu artinya bangkai. Coba lihat, mayitun itu bangkai. Can Madhurâna bhâthang. Artèna orèng mola matè jhân dâ' budi rè jhân bâu. Mangkana dhuli bhendhem, èlong èberri' kapas, kopèng berri' kapas, karena aromanya sudah kurang segar mon la matè rèya. Bhendhem. Itulah nasib kita. Adâ' bâsala matè. Mon sapè matè ghi' bâdâ sè mellè, yu. Kolè'na sapè rowa paju. Sakilo 32.000. Mon biyan matè, sèra sè mellè kolè'na biyan? Èghâbây hadra kolè'na biyan. Iyâ. Mon sapè, Pak, matè makè ta' pernah sapatuwan, sapè tadâ' sè ngangghuy kaos soko tadâ', makè la Agustusan tadâ' sapè jiyâ. Èpasapatuwan tadâ'. Calattong ghun mèra' sè bânnya' sapè. Tapè mon sapè rowa èbelli, pas èkettok kaki, kokotta sapè rowa èkettok ghântong è pasar, wallahi laris terjual habis. Karena kokot mon èkella dhâddhi kèkèl, campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso, empos-pos kokotta nyaman. Arowa mon dhin sapè. Coba empèyan mon matè uji nyali. Kettogghi ghânto' otta jiyâ. Ghântong neng pasar Wirolegi, oh, awa Wirolegi. Papolong bân to'otta sapè coba. Kemma ghârus to'otta empèyan bân to'otta sapè. Ètegghu' bân sè dhâghâng teppa' ka to'otta empèyan mon ta' buru. Ya Allah, ma' to'otta orèng rè kana' sabânnana. Nah, ko'en mon matè manossa. Ghi napa bhunten? Colo'en sapè rowa makè bânnya' liyurnya, bânnya' ingusnya, bânnya' osengnga rowa. Aro sapè mon bibir pas èbelli, pas èra'-kerra', rebbus, jadi cingur, campur rujak, rujak cingur. Larang congorra sapè. Lidahnya sapi itu bestik lidah. Iyâ, dâ' rumah sakit tuh, Papua. Papuma apa? Aro jhilâ. Èghuring, 80.000 saparo jhilâ. Bestik lidah. Jhâ' larang colo'en sapè. Ya, colo'en Kè Malik rèya. Makè la pidato bân arè Kè Malik. Coba mon Kè Malik matè, kerra' bibir Kè Malik. Rebbus, padâddhi cingur. Campor bân rojhâk, patoro' pas ka rèng Wirolegina. Ya, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakana? Arè colo'en kèyaè ta' paju, napa pèlè colo'en biyan kabbhi, Pak? Empèyan ma' ngabâs colo' ghulâ malolo, jhâ' empèyan dhi' colo' kèya. Bunto'en sapè. Makè la apolong bân calattong bunto'en sapè. Mon matè pas èra'-kerra' bunto'en sapè, rebbus, itu bisa menjadi sop buntut, makanan favorit di rumah makan Lestari itu. Nyaman bunto'en sapè. Mon can rèng Malaysia, sup ekor. Maaf, ghulâ ta' tanya ka nè'-binè'. Ya, pa'-bapa' è budi, empèyan kan bâdâ kèya bunto'en kan? Bâlem sarong jiyâ kan bâdâ. Coba palè' ka budi jiyâ kan enga' bunto'. Satèya kan ghi' ngadhep ka adâ' jiyâ. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ, mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Kè lakè', abâs, coba ra'-kerra' jiyâ mon matè, Pak. Palèng dhâddhi tello kerra' dhin biya. Iyâ, mon sè rajâ, lèma kerra' berarti. Sabâ' ka tobung matabâr, "Ya', sabuntot, sabuntot." Sapa sè ngakan? Sè ghi' ta' èkella celleng bâddhong ajhi ta' tao karo. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu dalam hidup. Allah tidak melihat apa? Tidak melihat harta dan pangkat jabatanmu, tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup ini, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Mèlana lewat tahun baru Islam hari ini, ayo perbanyak amal baik, tingkatkan ibadah kita dengan sebuah harapan, mudah-mudahan ghulâ bân bhâdhân selama satu tahun ini èpasèhat bân Allah, èpaghâmpang rejhekkè bân Allah, sè terro dâpa' Mekkah Madinah, moghâ-moghâ kabul hajat sampèyan ghi. Baca gini, "La ilaha illallah." Bisa ghi? "La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur." Sareng, "La ilaha illallah. La ilaha." Muhammadur ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahza bi fadlillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan parèng dhâddhi manossa sè husnul khotimah. Di ujung kematian, moghâ-moghâ endâ' atobhât. Di ujung kematian, mudah-mudahan abâ' endâ' ngalakonè bhâghus, sehingga saat kembali kepada Allah betul-betul bersih tanpa dosa. Amin ya rabbal. Angka' tanang torè. Yallah biha, yallah biha, yallah bi husnil khatimah. Yallah biha, yallah biha, yallah bi husnil khatimah. Sareng, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Para hadir, para rabu, 1 jam setengah ghulâ pidato. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, èngghi. Ghulâ èston yang-ngèliyang kèya paya. Besok saya Lumajang. Dâri Lumajang lagghuna pas Surabaya Ampel, langsung ka Bangkalan. Ghulâ ta' ollè, kan ghulâ ngènèp è kanto. Dhâddhi lagghu' ghulâ langsung berangkat. Ta' molè capè', molè ka Bondowoso, molè ka Beringin. Kèng panjhennengngan mènabi dâ' Pasir Putih, ka Besuki lewat Arak-Arak, nyèpper ka cèpo' ghulâ. Ghulâ pèngghir jhâlân, bâdâ baliho rajâ, Ka Abdul Malik Sanusi, adâ'na pesantren. Nyèpper ka compo' ghulâ cè' senneng, Kè Malik. Dâri kamma, wirelgi abdhina, Kè? Alhamdulillah. Saya siapkan segalanya. Ghulâ mellè tana 2 hektar khusus bangunan-bangunan tempat tamu. Ghulâ tamu ini kan dâri Kalimantan, mangkèn dâri Malaysia. Ada homestay, ghulâ bangun, mon sè dâri sakeluarga sini ya, beri satu rumah, ghulâ jeddhing, katèdung dan apa lengkap dengan minumannya. Sampèyan sini kaghi ya, ada pendopo gebyok besar, pendopo luar biasa kènè' kalebur. Sampèyan nyarè sè lebur neng è taman kan bâdâ. Adhâ'âr napa sampèyan? Lengkap. Korang napa neng ka'issa' ghi? Terro soto bâdâ, bakso, nasi goreng, sampèyan terro rawon, silakan. Bânnya' rèng ghâng-dhâghâng è adâ'na bungko ghulâ nèka. Rojhâk bâdâ sini. Empèyan ka compo', empèyan ka compo' ghânèka, mon tamoy semuanya, empèyan karè ngoca', "Ghulâ tamoy Kè Malik," ta' kèra endâ' pon lebbi. Kenapa? Karena itu semuanya saya yang mendanai. Dhâddhi, empèyan ghâbây kopi, bâdâ, pon. Neng è dâlem, bâdâ kopi. Nah, sè rè sè ka compo' ghulâ. Nah, nèka, Bapak, nèka ka compo' ghulâ. Di rumah di bawah. Enggak diajak ke atas, ya. Sudah diajak ke atas. Ghulâ mellè. Kenapa? Karena saya punya rutinan jam'iyah sholawat dan Rotibul Haddad. Ghânèka sè dâteng bânnya'. Setiap 3 bulan sekali, nèka duet dengan, ya, jam'iyah majlis sholawat. Kemarin At-Taufik, Syubbanul Muslimin. Sebentar lagi ini Az-Zahir, Habib Syekh, itu ramè èbuwân, 2 hektar ta' cokop. Mangkèn mellè polè 2 hektar, 4 hektar saya coba. Mon 4 hektar ghi' ta' cokop, bânnya' 4 hektar. Èbuwân orèng satu deret nèka 100, 200 satu deret, sesap nèka. Dhâddhi du deret karo pon 400, Ustaz. Dhâddhi mon Aqua berapa kontainer karo ta' cokop, ghi. Ghân ngadâ' ka roma. Duma' la tadâ'. Dhâddhi kalè tebbhâs bâgiyân sè ghâng-dhâghâng ka bârâ' ka tèmor, dhâghâng kerupuk, dhâghâng napa, soro toju', toju' kabbhi, kala' bhângghâllâ ghâruwa, lempar ka orèng kabbhi, juwâl kabbhi. Ghulâ sè majâri. Ghânèka, ghemmet pas ollè konjhângan 4 arè, 5 arè, dâ' sakalè. Nyarè polè sè nèka. Odi' kan ghâ' nga' nèka, adhânte' abâ' dâ' remma, abâli ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ ollè maghfirah ridhâna Allah. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, ènggi. Kaulâ ta' bisa nerrossaghi polè ngabâssaghi empèyan kaulâ pon nga' ghânèka lèsanna ghellâ', matana maddhem. Berarti empèyan pon hidup di dua alam. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, ènggi. Ha. Nèka kaulâ pon lo'-lo' kèya molè ghellâ'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat sadhâjâ. 1 jam setengah. Kalau Anda mau lihat saya, cukup lihat di YouTube. Ketik ceramah Kak Abdul Malik Sanusi. Di TikTok, di Facebook, ampon bânnya' ceramah ghulâ, tong-potong bân orèng ghânèka. Bal-balan rowa polè. Bo, pokokna bânnya' ghânèka. Yang terbaru. Sèra ghi malè ghi ghulâ, ma' nga'-lènga'an ka orèng laèn, biyan sèra. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, ènggi. Ala hadzihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ngèrèng adu'a, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim, radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam. Wa adkhilnal jannah daraka darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, salamettaghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Selamatkan keluarga, selamatkan dirinya, selamatkan anak cucunya, ya Allah, dari berbagai macam bencana-Mu, ya Rabb. Bencana angin puting beliung, wabah penyakit, bencana ombak tsunami, bencana gempa tektonik. Ajunan yang menyelamatkan segalanya, ya Allah. Allahumma ya alima ma fis sudur, akhrijna minaz zulumati ilan nur. Sè hadir è malem samangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan ekonomi, ya Rabb. Bâdâ sè sompek urusan dhâghâng ta' lancar, rotang sè ta' dhuli pona. Sompek kèna atokar kanan kiri, ya Allah. Abâ' èghâbânta ta' ghenna'. Abâ' èfitna dhâng-kadhâng, ya Allah. Berilah kami ketabahan dalam hidup ini, ya Rabb. Abâ' la dhâghâng bhâghus, abâ' la bhâghus ka orèng, tapè orèng ta' pernah bhâghus ka abâ'. Ajunan selalu menguji abdhina, ya Allah, maka berilah kami kesabaran, ya Allah. Bâdâ sè sompek karena penyakit yang tidak kunjung sembuh. Bâdâ sè sossa karena keinginan yang tidak terkabul-kabul, terro dâpa' Mekah Madinah, ya Allah. Setiap ada orang umroh, kami menangis. Apalagi ada orang haji, ya Allah, kami menjerit, kapan kami juga dipanggil ke Mekah Madinah, ya Allah. Maka malam ini, lewat 1 Muharram, lewat kegiatan Muharram yang ada banyak keistimewaan di bulan ini, ya Rabb, kabulkan doa kami, ya Allah. Sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr, sè serret rajhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang bân Allah, sè terro dâpa' Mekah Madinah moghâ-moghâ kabul hajat. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haram fadlika amman siwak. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Saka'ènto bisaos, korang lebbi nyo'on sapora, hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.